Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata huli sa bagyong Amang, red alert status itinaas na kang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Laog sa klase sa bilog na Camarines Sur, suspindido sa agang Miyerkules huli kan bagyong Amang. Mga kaklase, kang grade 10 student na nalamo sa San Jose, Camarines Sur, sobra ang namamatean na pagmundo. Lolo na nagbibisikleta na banggaanin bus sa Bula, Camarines Sur, gadan. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Nakataas na ang red alert status sa bilog na probinsya ng Camarines Sur. Huli kang pinaglalaoman na piligrong pwedeng darahon kang tropical cyclone Amang sa mga munisipyo o rugna sa mga barahaon asin peligroso sa landslide. Kasabay kay ni ang pagpapaalerto sa gabos na ahensya ng gobyerno na kaipuhan magresponde. Mientras tanto, huli kitayao na sa signal number 1 ang bilog na probinsya ng Camarines Sur. Sinuspindir naman ni Governor Luigi Villapuerte ang laog sa klase sa agang Miyerkules. Basado ini sa memorandum na pinagpaluwas kang opisina kan gobernador ngunya na aldaw. Basado sa guidelines kan DepEd, tulos-tulos sinuspindir ang laog sa klase poon sa kindergarten hasta grade 12 as in alternative learning system kung yaon sa tropical cyclone with signal number 1, 2, 3, 4 as in 5 ang sarong banwaan. Sa iba pang bareta, Bureau of Fire Protection sa siyudad ng Naga asin mga fire volunteers marikasi pagresponde kan suudma sa Barangay Peña Francia, siyudad ng Naga matapos may mag-apod na igwang kasulo. Aramon taman ng kumpletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Sunod-sunod ang pag-arabutan kang fire truck ang Bureau of Fire Protection kang siyudad kang Naga. Natulusinundan kang fire truck halis sa Naga White Fire Volunteer asin chinputong fire volunteer. Inihuli kan apod na may kasulo sa porsyon kan mga kaharungan sa Barangay Peña Francia, siyudad kang Naga sa atubangan ka mga bisadong eskwelahan sa siyudad. Sa pag-imbestigar ka mga personay kang Bureau of Fire Protection, mga basura ang nasulo natulos man na agapan. Bandang hapon po nagka-responde po tayo diyan sa may Barangay Francia. And ito po yung rubbish pile lang naman po. Mga abubot na tinambak po sa rooftop ng isang karungan. So sa di malaman pong kadahilanan, yung ating pong owner ayaw naman hindi nila alam kung paano nagsimula yung sunog. So at least wala pong nadamay at as in basura lang po itong yung mga nasunog natin. Kung dati sarong fire truck lang subot ang pinapaenot na magresponde para magberipikar kang kasulo, ngunyan ginibo na ining duwa para makasiguro. Hulit ang apod diyaon sa residential area ang subot na susulo kung kaya tulos man inalarma ang mga pag-iribang fire volunteers sa syudad na marikas man nagresponde. Dati yung aming SOP is meron lang po kaming isang fire truck na for verification. So dinagdagan na po natin yun ng at least dalawa na pong fire truck agad ang pinapalabas natin. And yung reported po kasi is talagang nasa rooftop, akala is talagang nasusunog na yung bahay. So ora mismo po, apat and tinawagan agad natin yung ating mga fire volunteers. Mientras tanto kang bulan in Marso may anom na fire incident asin duwa naman ngunya na bulan kan Abril. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nangabutan man si Fire Chief Inspector Peter Paul Mendoza sa publiko na ibitaran ang pagsulo ng basura o rugna sa mga bakanting lote na pwedeng maglakop o rugna ngunya na mainit ang kamugtakan kan panahon. Siguro pakiusap po na lang po sa lahat, lalo ngayon pong panahon na summer. Dahil po kita magsiga ng mga basura. Lalong-lalo na po sa mga grassy area po sa mga mayo pong masyadong tao. Hindi po may posibilidad na talagang dumakula. Sa iba pang bareta, motibo sa pambabadil sa sarong lalaki sa Bula, Camarines Sur, posibleng may koneksyon sa illegal na droga. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze.
Matapos ang ginibong pag-iimbestiga kan Bula Municipal Police Station sa nangyari nga pambabadilganan sa saro nga 52 anyos na padre di pamilya alas 8 nin banggi ka nakaaging Biyernes Santo, nagluluwas na posibleng may kinaraman sa illegal na droga ang paggagadan kani. Sigon kay Police Captain David Olieres, ana Deputy Chief of Police kan Bula Municipal Police Station, basado sa nako ang cellphone kan biktima nga si Mario Orozco, napag-araman na may sarong persona ang kaulay kan biktima na posibleng may kinaraman sa transaksyon sa illegal na droga. Binadil ang biktima mantang nagbabahog nin origa sa sendang lugar. Ito pong biktima, dati mo na siyang nakasuhan sa illegal drugs. So, ongoing ko po ang hearing niya. Kaya lang, base naman sa na-recover naming cellphone, kadakol naman yung mga conversation about illegal drug activity. Kaya nagsaro sa anggulo na pigilingon yan. And then may may person of interest na kami na sa Roma na drug nationality na posible yung Sa ngunyan, igwana suwot in person of interest ang PNP na posibleng may kagibukan pambabadilgadan sa biktima. Para sa GNN TV 48 Naga Jerome Brice, Newsbreak. Sa pagbabalik ang Newsbreak, lolo na nagbibisikleta gadan kan nabanggaan nin bus sa Bula, Camarines Sur. Yan asing iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na. Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng
satuyang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, pano nin pagmundo ang bilog na grade 10 section Cirilo kan Camarines Sur National High School huli tasaro sa saindang kaklase ang amay nagtalikod sa kinabana matapos na malamos sa banwaanin San Jose, Camarines Sur kang nakalis na Sabado. Haramon taman ang kumpletong detalles ken sa report ni Melvin Machado. Burak, mga kapidasong papel na may nakasurat na mensahe ng pagpadangat asin pagmundo asin may laad na kandila ang nakabugtak sa bakanting tukawan ni Rigel Pino, ang grade 10 student section Celerio kang Camarines Sur National High School. Si Rigel, kaibahan ng saing tugang na si Rafael, grade 12 student kang kaparang eskwelahan. Ang kabali sa ding swerteng nalamos kang nakalis na Sabado sa Barangay Dulo, San Jose, Camarines Sur. Si Nika, katayid sa tukawan ni Rigel ang daitulos makatubod sa baretang sa iyang naaraman. Asin sobra man ang pagmundo, tadain na subot kompleto ang sedang klase na ma-moving up sa masunod na mga bulan. Ano po, ang kutob ko na po na siya po to. Pero hindi po ako naniniwala po kato yung hindi po ako nagtutubod na siya po to. Tapos po, katong na-confirm na duman na po ako nag-ibig para ibig po ako. Siyempre po, mamundo po, kulang po kami, hindi po kami sarabay mag-moving up, mamundoon po. Maging si Teacher Jessica Abuque ang dahil masubot na pugulan ang pagturo kang luha kang sayang mahiling ang mga kaklase kan biktima na sobra ang pagmundo. Actually, ako day man ako napapaibi the past days, pero when I saw them, duman ako nag-burst kasi maiiling sa faces ninda, sa expression ninda na mamundoon po. Ito nga ni si tukawan ni Rigel, tigralaga nidang burak, tigralaga nidang mga messages, tas tigsindihan nida ng kandila. Nagpalibot man subot in donation box ang grade 10 officers para darahon sa pamilya kang sa ilang kaklase asin ka-eskwela na nakasabat ng trahedya. Yes po, sa initiative po kang grade 10 level organization na papalibot po ngon ng donation box para po sa family ni Rigel. So, syempre po sa kaaraman man po kang gabos bako malang si Rigel ang nasawi sa trahedya, pati po si tugang niya na naman po, estudyante man po kang kamhay sa grade 12, tapos si iba niya pong pinsan. So, nagpapalibot po ngon inassign ko po si mga officers ko magpalibot sa kada building po kang school, pati po sa Liboton Annex. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Naga City Administrator Elmer Baldemoro na makakaresibin ng ayuda hali sa lokal na gobyerno kang Naga ang pamilya kan duwang estudyante kan Camarines Sur National High School na parehong binawian nin buhay matapos makasabat nin aksidente kang nakalis na aldaw. Ang pamilya kan mga biktima ang nag-i-star sa Concepcion Grande, Ciudad ng Naga. Alagad may mga partidaryo sa Goa, Camarines Sur. Sa initial tapong information, iuuli ko ta digdi, sabi mo nga ni matatabangan tayan sa burial. Alagad garo po nag-decide si pamilya na dumana lang sa San Jose, Iborol. Sa kasumpay na bareta, may pakiulay man si Teacher Jessica Abuque sa publiko na likayan ang pagtaonin komentaryo sa nangyaring pagkalamos kan mga biktima urog na ang pagbasol sa mga ini. Nanutaran kaya ni Teacher Jessica na may mga nagko-komentaryo sa social media post dapit sa pagkagadan kan mga biktima. Para po sa ko, di na kita mag-blame kasi maman kitang control sa sitwasyon. Si mga aki, di man po ninda ito ginusto. So, it was a tragedy and mamundong pangyayari. So, pero syempre po, sa araw kaiyan, it brings a lesson din sa to na mag-ingat din kita. Sa satuyang police report, lolo na nagbibisikleta na banggaanin bus sa Banwaanin, Bula, Camarines Sur, Gadan. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dead on arrival sa ospitalan Saronga lolo matapos sininga mabudalan nin Saronga bus mantang sakay kan sa iyang bisikleta sa kalabaan kan Maharlika Highway. Sakop kan na sunauno kan na Santa Elena, Bula, Camarines Sur, alas 6 Kasubanggi.
Sigun kay Police Captain David Olieres and Deputy Chief of Police kan Bula Municipal Police Station mantang pigubagtas kan sarong Kia RMB bus an tinampo pasiring sa Metro Manila na minamaneho ni Rolando Beltran, 63 anyos, kan biglang mabunggo kanian pabalyuhon sa tinampo na si Marciano Lanuso, 69 anyos, sakay kan sa iyang bisikleta. Katakod gani nagsaponin malalang tama sa lawas ang biktima, natulos man ang pigdaran sa sarong ospital sa Iriga, alagad pigdeklarang dead on arrival kan mga doktor. Bale sir, ini pong RMB bus, hindi pa siya rin sa Metro Manila, pag-aputig sa Barangay Santa Elena, along Marlicay po. So siya nag-overtake naman sa sarong sakayan. Nagkataon po ining biktima, bigla pong cross naman sa highway, na aksidenteng nabudalan yung bus. Sigun sa driver kan bus na nasa kustodiya ngunyan kan Bula Municipal Police Station, bigla subot na nagbalyo sa tinampuan biktima kaya dago sining naligis. So pangyayari kan aksidenteng ito, biglaan po siya na nakapag-isip na magtawid sa kalsada na daing nihoy-nihay na para malaman niya na kung ito ang pinaagi sa likudan niyang auto. Then niya ito inisip, basta kusang tuminawid siya na ako padangadang man, kaya na inabot ko siya. Sa lado man kan kaparyentes kan biktima, ako naninda nin insidente asin nagkaigwanan ni na pagurulay asin mataw, nin ayudaan na kumpanya kan bus sa pamilya kan nagadanan. Okay na po ba si sila pag-urulay regarding po? Nag-urulay na po kami. Ako na lang ang iniano nila po sa Katikagawan. Hay na po si si tatay. Sa na po Nakaburol na po duman. Sa huri nagpagirumdom ang Bula Municipal Police Station sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho maging ang mga nagbibisikleta tanganing maiwasan na aksidente. Ako po nangapudan pa ko lang sa mga biyahero, sa driver, pati po sa mga residente, sa mga pedestrian na pag nagdyan po kita sa highway, mag-ingat po kita kasi base po sa istorya kaning driver, almost 30 years na sa pagmamaneho, so ngunyan lang siya naka-experience sa nag-arog kani kasi ito po kayang driver, ito po kayang biktima, base sa muyang investigation, bigla talaga siya butwa, bigla siyang nag-cross naman sa tinampo. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang bareta, pinagsisilibrar ngunyan sa Siyudad ng Naga ang Solo Parent Week kung saan kansuugma pinagpuunan ang selebrasyon sa paagi ng Fan Walk Zumba, Thanksgiving Mass asin pagpaparehistro sa National ID System. Susog ki Miss Marilu Palacio kan Naga City Social Welfare and Development Office asin focal person kang Solo Parent Organization, aaboto na sobra sa 2,000 ang lehitimong miyembros kan Solo Parents sa Naga na nakakaresibin nin tabang hali sa lokal na gobyerno. So agma, nagpuuna kami kang inaapod na program launching. Pinuunan siya ning fun walk, magpunit sa City Hall, pasiring sa plaza, via ibi sa may BNC. And then, nagsunod dyan, nagkaigwan ning Zumba sa Plaza Quezon. Tapos, yun ang nga nagkaigwan ning parang formal na opening. Pagkatapos kaya, nagkaigwan ning Thanksgiving Mass, napigibo sa San Francisco Church. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunyan aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.